Ala ki manier inn abize, ki manier inn zwir. E la, le gro skandal, Bramin BAI. Bon, kone ena dimoun pe polemike lor ena Ponzi, pa Ponzi. Pou nou, seki ti pe kokin larzan lepep. Ou pa kapav fer dimoun met larzan dan enn scheme, apre ou pran larzan sa bann dimoun la, ou al aste bann bien, ki li Moris, ki li alexteryer, ou pran sa larzan la, ou met lor ou prop kont, silvouple. Ou pran li, ou met li lor ou prop kont pou depanse personelman. Ou pa kapav. E lor la, mo bizin dir, inn soutire par Navin Ramgoolam. E lakestion ki mo ti evoke kan mo ti fer mo diskour lor bidze, mo trouv sa enn mari koinsidans ki an 2007, Rama Sithanen pran desizion pou takse lintere. Takse lintere, setadir lor bann depo banker. E lerla mem koumans anmemtan sa scheme kot fer dimoun vini, met kas, zot gagn lintere, zot ki pa takse. E la, kan nou fer enn premie lanket, nou trouve ki kantite miliar inn volatilize. Se poukwa ki gouvernman, nou bizin azir. E kan nou azir, omwin nou reysi protez kanmem pou bann sertin nonb de bann dimoun ki ena zot depo dan labank Bramer, enn sertin nonb de bann policy holders dan lasirans BAI. Kwaki, kouma yer Minis Finans inn dir, pou le 24 000 de bann dimoun ki konserne par sa scheme, kot zisteman la kot larzan inn sifone, inn al deor, me le gouvernman, nou pou sey fer tou seki nou kapav pou ki nou ed sa bann dimoun pou kapav, biensir, regagn otan ki zot kapav pou zot larzan ki zot inn mete. Antouka, nou solider avek sa bann dimoun la, parski sa bann dimoun ki zot inn ramas zot kas, zot inn met zot kas dan enn scheme parey, e sertennman zot pa ti kone ki ti pe fer, ki ti pe trafike ek zot larzan. Aster kan gouvernman inn pran so responsabilite, lopozision, mo bizin dir sirtou, hein, lopozision, mo fer ladistinsion. Mo bizin dir sirtou Parti Travayis e sertin dan MMM pe fer sa vinn enn zafer kominal. E pe koz osi vendetta politik, alor ki pena absoliman okenn vendetta politik, e sertennman pena nanye de kominal. E mo pou dir kifer pena vendetta politik. Ou kone premie dimoun ki ti koz e ti ki evok sa? Pa zis dan piblik, dan konferans de pres, zot, zot temwin, bann kamarad zournalis, ti koz sa dan konferans de pres. Me plis ki sa, ti evok sa dan Lasanble Nasional, atraver enn PNQ an novam 2013. Sete Paul Bérenger. E Paul Bérenger, premie dimoun, a ma konesans, ki ti dekrir sa kom enn Ponzi scheme. Me tou sa bann dimoun ki pe koze, pe dir, "Se pa Ponzi, pa Ponzi la." Zot ti bizin koz ek Paul Bérenger. Ikonpri Reza Uteem. Ikonpri Reza Uteem ki pe koz deor, pe dir pa Ponzi. Ti bizin dir so lider, be ou fer erer. E deza, alepok, Paul Bérenger ti pe denons sa. E mo fer an pasan, mo redir. Parski, fransman, kan mo get Reza Uteem, so bann koze, hein. Anfin, kwaki mo ti trouv li deza, pandan lakanpagn mem, so bann atak ki li finn fer kont Roubina Jadoo, hein. Nou pa bliye sa. Me zordi, sa kalite bann koze kominal ki li pe tenir deor, zordi li vinn pli gran defanser de Dawood Rawat, Reza Uteem. Pli gran. Me lor PNQ, ou kone ki li ti dir? An 2013, li dir, "Ah, gouvernman inn pran sis bann ane letan, tou sa letan la, li inakseptab pou ki gouvernman azir. Nou, kan nou pran desizion aster, 8 an apre, nou'nn al tro vit. Nou'nn al tro vit. Nou'nn orkestre." Fransman, enn depite kouma li, sipoze li enn intelektiel, mo krwar li ti bizin al lir kestion ki limem li'nn poze, bann koze ki limem li'nn koze dan lepase, kont BAI, kont Dawood Rawat, ou avan li vinn tenir sa bann langaz ki li pe tenir zordi la. Se bien cheap, bien, bien cheap. Me antouka, nou'nn azir, nou, gouvernman, nou'nn kre enn nouvo labank, National Commercial Bank, enn nouvo konpagni dasirans, National Insurance Company Limited, e kouma mo dir, pa zis nou pe get lintere de kliyan labank, de bann policy holders, me de bann anplwaye de sa bann konpagni la osi. Mo kapav dir ki nou pe fer tou pou ki bann anplwa, le maximum d'anplwa prezerve. E mo kapav dir deza, boukou, boukou lanplwa pou prezerve. E la osi, mo teni a denons seki Arvin Boolell sirtou pe fer. Li pe rod rasanble bann anplwaye, pe sey mont zot, pe dir zot ale al fer manifestasion. Hein? Apre sa bann dimoun la ki zot pou vinn koz dan lintere pei. Pou mo redir, pou le 24 000 de Super Cash Back Gold, evidaman, pena larzan la, parski zot inn sifonn larzan, zot inn transfer, zot inn al investir, zot inn al investir sa osi dan bann konpagni ki pe fer lapert. Donk, le gouvernman, nou pou fer bann zefor ki bizin, nou pou travay, nou pou gete kimanyer pou kapav rekiper otan de bann assets, otan kas ki kapav rekipere pou sa bann policy holders la. Alor, pena vendetta politik, si vendetta politik, savedir vendetta politik ti bizin koumanse par Paul Bérenger limem, an 2013, kan li ti poz so PNQ, kan li ti pe dir bizin azir, kan li ti felisit FSC alepok, li ti dir, FSC omwin, li felisit li, li pran toro par lekorn. E mo ti a kontan dir osi ki kan nou pe fer, kan bann institision pe fer lanket, nou pe trouv boukou kiksoz. inn met an plas enn striktir konplex avek enn ramifikasion internasional. E sa fer nou rapel kouma Trinidad e Tobago ti finn fer enn sistem laba osi, e kot evantielman ti ena enn crash. E lekonomi Trinidad and Tobago ti degringole avek sa crash la. E ziska ler Trinidad and Tobago pa ankor sorti depi dan sa siklonn la. Ziska ler. Alor, bann dimoun ki fer krim, ti pe kontigne fer krim dan ledo lepep, avek konplisite de Navin Ramgoolam, evidaman, nou pa pou les zot kontigne. E samem, zordi, mo trouv samem bann dimoun, dimoun ki'nn devaliz larzan, inn pran larzan lepep, samem bann dimoun ki, zordi, Parti Travayis pe defann. Les mo dir osi enn kiksoz. Kan pe dir, be gouvernman inn azir tro vit. Hein? E mo poz lakestion, eski savedir gouvernman nou ti bizin les sa kontigne ziska ti pou ariv enn moman, petet dan kelke zane, kot pli boukou dimoun ti pou met pli boukou miliar ladan, e kan li ti pou exploze, li parey, kouma dir, enn balon, balon la inn gonfle a enn sertenn groser zordi, li pou kontigne grosi avek letan, ziska pou ariv enn moman kot li pou exploze. Me eski nou ti pou bizin atann sa moman la, les li exploze par limem, eklat lor figir tou bann Morisien, fer pli boukou dega ankor, kot pli boukou dimoun ti pou fini met plis kas ankor? E lerla ou kone ki MMM ek Parti Travayis ti pou dir, ah, gouvernman inn soutir zot, gouvernman inn pran tro boukou letan, gouvernman pa'nn azir. Ala ki ti pou dir pli divan. E dayer, ki finn arive? Me nou get enn kou, bann, what you appelle sa? White Dot, Zotem Marketing, Sungkai. Me ki'nn arive? Hein? Dimoun inn met kas koumsamem, lerla ti pou atann exploze. Konbien dimoun perdi kas? E pankor fini la, ena lezot ankor la, hein? Ena ankor lezot la, ki nou, gouvernman, nou pe pran nou responsabilite, nou pe al met lord dan tousala. Donk, mo kapav dir zot, nou, antouka, nou determine. Nou determine, kot bizin azir, nou pou azir. E nou pou azir san tenir kont de politik e san tenir kont de kominote. Bann dimoun ki pe koze, pe dir, ah, kominal, nou pe fer, nou pe atak, se pa enn kominal. Me kan nou atak Navin Ramgoolam, kan nou atak Nandani Soonak, lor zafer Betamax, lerla pa kone, Binik, konbien lalis ena? Hein? Lerla mo pa kone, mo pa tann zot. Me kan nou pe kontigne, nou pe met lord, lerla, enn sel kou, nou fini kominal. Asterla, mo poz enn lot kestion. Imazine si Lalians Travayis MMM ti gagn eleksion. 60-0. Ki, mo poz lakestion, eski nou ti pou dekouver tou seki nou pe dekouver la? E sirtou, sirtou kan Paul Bérenger dir li pa pou get par deryer, li pou get zis divan li. Parski retrovizer pa existe dan so loto. Hein? Tou krim, tou krim ki ena depi 2005 ziska 2014, tou krim ti pou blansi avek Paul Bérenger. De so prop admision. E aster la, Paul Bérenger ti pe donn iminite 7 bann ane a Navin Ramgoolam. Dan lekad de zot proze Deziem Repiblik, kan ti pou fer li vinn sipozeman prezidan. Donk, mo dir, li enn lokazion pou ankor enn fwa nou remersie lepep morisien pou so sazes, pou seki linn trouve, e nou bizin remersie Bondie osi, pou ki inn dir, napa kapav les sa bann bandi la kontigne fini sa pei la. E mo redir nou, nou fer sa vinn enn size inportan de nou kanpagn elektoral. E nou gagn sa manda la. Donk, nou pou kontigne fer nou travay. Alor, les mwa profite pou dir enn de kiksoz anmemtan. Kone, mo dir sa, parski nou, kan nou pe fer nou travay, mo pran enn ka, hein, ki Paul Bérenger, mo trouv, e sertin dimoun ki kontign ekrir lor la, ah, kifer mwa ek de koleg minis, nou ti zwenn reprezantan Dufry. Kifer nou zwenn? Mo repoz lakestion, avan tou kouma enn sitwayin. Si mo kone enn kikenn inn komet enn ofans, e ki dimoun la dir mwa, enn dimoun vini dir mwa, kone mo ena bann prev konsernan sa ofans la. Mo poz zot lakestion, zot kouma enn sitwayin, ki nou fer? Nou dir dimoun la, non, be, al lakaz, nou pa pou ekout ou, nou pa anvi kone ki ou ena pou dir. Aster la, anplis de sa, nou pa enn sinp sitwayin, nou enn minis dan gouvernman. Parey kouma zot, zot ena enn profesion, zot ena enn fonksion, zot zournalis. Me kan enn dimoun pou vini pou dir zot sa, zot pa pou interese kone. Okontrer, li zot devwar pou sey gagn otan informasion ki kapav. E dayer, nou gagn bann prev ki finn konfirme ki Nandani Soona ki'nn gagn bann komision par milion de roupi. Nou gagn bann prev. Paul Bérenger, li dir, ah, kifer bann minis. Be mo, li pa'nn fouti reponn, mo ti atann li pou reponn lot zour la. Bon, pa fer nanye, sa sete deba de Lasanble. Me mo repoz li lakestion zordi. Paul Bérenger, eski li, dan so karyer kom politisien, dan tou sa bann pos ki li'nn okipe la, dan so karyer, li pa'nn resevwar dimoun ki finn vinn donn li bann temwagnaz, ki finn donn li bann informasion, ki finn vinn donn li bann prev konsernan ki swa lanket, skandal, kes ankour? E dayer, lafer Tourab Bissessar. Mo ti atann ki Misie Bérenger ti pou reponn lor lafer Tourab Bissessar, enn dimoun ki sipozeman inplike dan enn krim, kot li, li'nn zwenn li, li'nn donn li kas, li'nn fer li al Madagaskar. Misie Bérenger, li, li kapav fer boukou kiksoz. Me lezot dimoun pa gagn drwa. Sa, mo les lepep tir zot konklizion lor la.